Ke ya le dumedisa lebitsong la morena wa rona leng Jesu Kriste wa sen Nazareta mo kanaleng e ya Narrowgate Sesotho channel mo re tlo tsolang pele ka part 2 ya rona ya hore Modimo o bitsa batho kaofela ho kgalalelo. Ngwaneso ha hona seo re ka se etsang ntle le kgalalelo. Re tshwanetse re phelele Modimo ka kgalalelo, re mo kgahle ka kgalalelo. Ntho enngwe le enngwe eo re e etsang re halalele, e ka ba ka diaparo, e ka ba ka se se seng, re tshwanetse re halalele pela Modimo, re mo kgahle ka lebaka la hore Modimo ha batle motho yo a leng ditšhila or a motho eo a sa tsamayeng ka tsela ya hae, ha kgahle ke motho eo. Ngwaneso re tshwanetse re kgahle Modimo ka dinako tsohle ene re phelele yena, re dule mo ho yena, re dule mo maotong a hae ka lebaka la hore ke yena ya halalelang ene le rona re tshwanetse re halalele ese Modimo le yena a halalela. Ngwaneso ya ngwaneso re sa tswela pele letsatsing la kasheko ka Leviticus, re kopa re bale lentswe la Modimo mo ho Leviticus 26 20 verse 26. Yona e baleha tjena e re kgethela nna hobane ke kgethehile nna Jehova, mme ke le kgaohantse le ditjhaba le tle le be baka. Modimo o batla hore re kgethele yena ka lebaka la hore o re kgaohantse le ditjhaba. So Modimo ha batle re kopanele le ditjhaba, ha batle re kopanele dintho tsa lefatshe lena, o batla hore re arogane le dintho tsa lefatshe lena tseo di re etsang hore di ire lerako pakeng tsa rona le Modimo, hore re se ke be ra mutlwa, hore re se ke be ra mmona ka mahlo ka lebaka la hore re tla be re tletse dintho tsa lefatshe le. Ke ka lebaka leo a re kgaogantshang le ditjhaba, a re kgethele yena, a re kgethela nna. So o batla re kgethele yena, re phelele yena ka bojohle ba rona. Ho tjho hore re phelela Modimo ka mohare le ka montle, re phelela Modimo ka lebaka leo re ba kgethehileng, re tshwanetse re be ba kgethehileng mo pela Modimo, a re kgethela nna. So re tshwanetse hore ka nnete re phelele Modimo ka tsela e kgahlisang Modimo. Ha gona ntho e kgahlisang Modimo jwalo ka ha bona bana ba hae ba halalela jwalo ka le yena a halalela. Ya mo kgahlisa taba eo ka lebaka la hore o dula ka mohara bona. Ha bona ba halalela, yena Modimo o dula ka mohara bona, e ba ntata bona, and then rena re ba bana ba hae. So a re duleng bana beso, a re duleng mo Modimong, and then re tswela pele ka tjeko re utlwe hore na ke difeng dintho tseo Modimo a sa di batleng mo maphelong a rona, ke tse difeng tseo di re arohantshang le Modimo, ke tse difeng tseo di etsang lerako pakeng tsa rona le Modimo. Ka lebaka la hore sebele se seng le se seng se etsa lerako pela Modimo, se etsa lerako ngwaneso. Ho sa kgathalatse hore ke sebe se se kana ka lebaka la hore se re arohantsha le Modimo, se re arohantsha le yena. Ha re se be ra batlang ho arohana le Modimo, bophelo ba ho arohana le Modimo ha bo monate ngwaneso, ha bo monate ho hang. Re tswela pele ngwaneso. Re tlo buisana ka di-designer bags, di-designer bags tseo re di ratang, tseo re tsamayang ka tsona, tseo re bonang di le ntle, tseo di tletse mo hohle mo ditoropong ho tletse tsona. Ha o re wa sheba ka mona le ka mona ho tletse tsona di-designer bag tse, and ha o re wa di sheba wa di bona hore tse di hlaha Marine Kingdom. So tsona dibeke tseo rena re di bonang di le ntle, tseo rona re nahanang hore hai dibeke e ntle haholo. Ntho enngwe le enngwe ya lefatshe lena e re bona ekare e ntle ngwaneso, ke abomination pela Modimo, ke manyala pela Modimo. Enngwe le enngwe o nahana hore wena o e bona o nahana hore e ntle, ke manyala pela Modimo. Ha di kgahle Modimo dintho tseo. So tsona di-designer bag tseo re nana hore hai e ntle designer bag eo ha e kgahle Modimo, ha e batle.
ebile o fumana e na le di-chaspere ebile e na le di-chipi ka mo mathoko ka mo. Modimo ha di batle dintho tseo le di-chipi tsa tsona ha di batle mo mokresteng mo mang kapa mang. And then e nngwe hape ke di-designer shoes o tlo fumana jwale ke ro le kwaikwai kore jwale di-high heels. Di-high heels Modimo ha di batle ka lebaka la gore di change le movement wa hao. Ha o sa tsamaya ka tsela eo o tshwanetse o tsamaye ka yona o change movement ka bane ntho engwe le engwe o e beya mo mmeleng wa hao e change le kelello ya hao. Already wena o sotse o ipeile maemong a mang ao Modimo a sa o beya mo wona ka lebaka la dilo tseo re di aparang ka lebaka la gore di a re change di a re fetola. So ha ra tshwanna o fetolwa ke dintho tsa lefatshe lena ngwaneso re tshwanetse re kgethe re tshwanetse re tswe mo dinthong tsa lefatshe le a re tswe mo tsona. Engwe hape ke perfume o fumana ke tshasitse perfume jwale ebile ke di mixitse gore motho o mo lo mong a kgone o bona gore motho ke mang o nkgang ha monate ha kana. Ke batla o bonwa ke batla re ba utlwe gore ke apere eng ka tjeko mo ke tsamang teng ke batla gore ba utlwe gore ya motho a tla e apara perfume. Di-perfume tsona tseo tsa nkga tseo Modimo ha di batle a re kgaoganeng le tsona a re kgaoganeng le di-perfume a re tsweng mo ho tsona. Engwe ya tsona ngwaneso ke tattoo. Tattoo Modimo ha e batle mo maphelong a rona. Modimo ha kgahlwe ke tattoo mo maphelong a rona. Sorry. A re balele mo Leviticus re utlwa gore Modimo a reng. Ere Leviticus 19 verse 28 ere le se ke la phatsa mmele wa lona ka baka la mafu mme le se ke la ingola ditshwantsho ka lehare ke nna Jehova. Le se ke la ingola ditshwantsho la itaka ka le se ke la ingola ditshwantsho go itaka ka Sesotho. Re se ke be ra ingola ditshwantsho ke yona tattoo yona eo a lentswe la Modimo la bolela. Re se ke be ra ingola ditshwantsho ha se kgahle Modimo ka lehare ke nna Jehova. Re se ke ra ingola ditshwantsho ka lehare ke nna Jehova. Modimo ha di batle dintho tseo di teng mo lentsweng la hae. Hello re nana hore motho a re tlisa verse di teng mo lentsweng la hae ha di batle. So re tshwanetse re kgaohane le tsona a re kgaohaneng le tsona bana beso. Modimo ha di batle he le hore ka nnete wena o no sotse o yentse tattoo and then wa bo kopana le Jesu and then now o kopane le holiness. Ngwaneso repenta botsa Modimo llela Modimo ngwaneso faster o llela Modimo re Modimo ne ke sa tsebe llela Modimo ngwaneso. Modimo o mo ha o tlo hauhela ha fela o tla pela hae plus fatlo sa ka pelo ya kaofela. So a re lele Modimo ngwaneso a re tsweleng pele. Di-plastic surgery tsona di-plastic surgery tseo tse tlo fumanang jwale ke change se seng le se seng ho tloa mo sefahleng ho fihla maotong. Ke batla hore letlalo la ka le thelle fela. Ha Modimo ha nketse ka tsela eo ha nketse tsa hore ke kenya di-plastic surgery o nkentse ka setshwano sa hae. Ke ka lebaka leo a itseng ha re etseng motho ka setshwano sa hae ka lebaka la hore ha bone bohlokwa ba plastic surgery mo mmeleng wa ka. So ho tsho hore nna ke etsa di-plastic surgery ho tsho hore jwale ke a e lahla ke lahlile totally. And then ke tshwanetse ke sokoloha a re sokoloheng. Engwe hape ke di-eyelashes
o fumana motho a kentse di-eyelash hey o tla tshoha bathong o tla tshoha o fumane jwale di setse di ya hodimo kwa o bo tshohe kore motho a teng o mo filela parata jwale kore o mmona gore mare motho e ka ra ka tsamaya o hlapa ka pele ka bana ba bang ba o fumane jwale ore wa tshosa yena self wa tshosa dintho tseo di a tshosa bathong e ka re motho o ka itsefela wa ikumula wa ilahlela kwa ene no ka se ikumule di a tshosa dintho tseo di-eyelashes yo bathong di a tshosa a re kgaoganeng le tsona dintho tseo re entswe hantle ka tsela eo re entsweng ka tsona ha re hloke di-eyelashes mo maphelong a rona ha re di hloke dintho tseo ha re kgaoganeng le tsona and then engwe hape ke di-face powder re tshasa di-face powder o fumana jwale hei setse ke tšhintšhitse le sefatlhego se motho a ba re he o ne ke sa o tsebe wa tseba kante ko wena ka lebaka la gore ra itšhentšha ra ifetola ha re seo re leng sona re fetola seo re se bopilweng ha ra bopiwa ka tsela eo rena re iketsang ka yona ra ifetola and then ha ra tshwanna o ifetola ho hang a re di lahleng di-face powder tseo a re o di tshollang di-dustbining kwa di tsamaye ha se tsa rona dintho tseo ha di a etsetswa rona a re kgaoganeng le tsona engwe hape ho di-bleacher wena so ke na le bopaki mo ho bleaching ho i-bleacher ho tšhentšha color ya hao e Modimo a o entseng yona o mongwe o itšhaba spilling a re ei nna ke o montsho haholo nna ke batla ho tšhentšha color ena o mongwe wa itšhaba re color ena ke rate ena ke batla ho ba o mosweu e ka re ke lekgowa e re ko o jwetse bopaki ba ka ngwaneso ke ne ke rekisa dintho tsa ke qadile ke iketsetsa dintho nna tsa skin ke iketsetsa tsona ka dintho tse di jewang ka montlong ne ke sa reke dintho kae ne ke etsa ka dijo tsa ka montlong ene ne ke kopanya hape le di-oil letlalo la ka ne le letle ngwaneso ene ne le nna e re ke tsamaya mo strateng ke batla gore batho ba bone letlalo la ka ene jwale ne ke sa rate makeup ka lebaka la gore e ne thiba letlalo la ka le letle so ne ke sa batle makeup and then if tsatsi leo ke batlang go e tshasa ke e tshasa ha se sane gore letlalo le bonagale batho ba le bone ene le letle le dumela matso a ka ona a le matle a le borreledi ka re matso a ngwana e re ko o jwetse gore wa ne ke etsa jwalo ka lebaka la gore ne ke sa batle ho tsofala ke ipona jwalo gore a jwale ke ba magoko ha ke batle ho tsofala ha ba ke iketsetsa dintho tsena ene di a ntshwara hantle ngwaneso e re ko o jwetse di a ntshwara hantle ha ke tsamaya mo taxi mo ke ntshe matsoho gore batho ba bone because of ana le matla haholo e ka re matsoho a ngwana e ka re o ka bapala ka ona matsoho a ka ntjwetse ke le mme o mokana fela ke ntse ke etsa dintho tseo so ne ke di etsa ngwaneso ne ke di etsa gore fela motho a bone letlalo la ka mo ke fihlang teng ba re tjole letlalo la ho le letle jwang ke re sheba le maoto a ka re ona jwang ke eng seo ke boikgogomoso bo Modimo a sa bo batleng ke boikgogomoso so ne ke ikgogomosa mo hohle mo ne ke tsamaya mo teng and the more ba njwetsa gore letlalo la ka le letle the more le nna jwale pride ela e a nyoloa ene mo hohle mo ke tsamaya mo teng go sheba ka mo hara mahlo ke batla ho utlwa gore na o tlo reng ke a o sheba rena o shebile letlalo la ka le letle na ke pride ene pride ke ama ke satane o theohile ka yona o tloa lehodimo o e entse from ko lehodimo so a ra tshwanna dintho tse so Modimo o re ntshitse ka mo hara tsona ha re batle ka mo hara tsona a re etswang
ha re batle. So ngwaneso ne re mo ke tsamayang teng shem ha re Sontaha jwale ho iwa kerekeng ke a o jwetsa ngwaneso ke ne ke apara skete sa o fitla mo mangweleng ke apara sandless e ready hore maoto aka a bonahale a le a matle ale and a bonahala ka mo hara sandless e ready ngwaneso ke a o jwetsa a tlo dumela le ona maoto ale motho o moloma ke fitla kerekeng o sheba maotong ene ke khatleha ke seo ene se etsang pride mara ke tlile kerekeng ke tlo rapela Modimo mara ka mo ke tletse pride ya hore ke tlo showa batho maoto aka ke ba bontsha mo matsoho mo tshwantse ke apara ntho e matsoho magutshwane hore batho ba bona matsoho aka diphaka tsaka tse ntle ene di le ntle ngwaneso ho sena mo ke seng smoothie teng e ka re nka tsamaya ke apotse hore batho ba bona skin saka ka lebaka la hore ne ke fila ke le so young ka nako eo ke fila ke le so young ke ipona ka re ke motjha ha ke na le batjha ke ipona ka re ke le nna jwale go mongwe wa batjha ka lebaka la hore ke apara o tshwana le batjha ke re jwale standard saka ha se sa ndumella hore ke apare boholo se ndumella hore ke apare bongwana so ne ke apara bongwana hore batho ba bone hore ke fite ke batla bothata ba ka ne le ho batla ho fita mo baneng ke le bala hore ke moholo a re holeng hore o fumane dilemo tseo ke le mo tsona ke ka mohau wa Modimo batho ba bangata ha ba di fumana dilemo tseo ke le mo tsona ha ba di fumana ho hang mara nna ke mohau wa Modimo hore ke di fumane mara qata jwale ke batla ho lwa le Modimo jwale ke lwa le mmupi wa ka a nkentseng ka setshwanelo sa hae ke re nna jwale ke batla ho tsofala ke batla ho iketsa ke be monyane ne ke ipona ke le monnata ke na le bana ba banyane ha ke na le dithaka tsa ka ha ke fiti ne ke ipona ke sa fiti he ke na le dithaka tsa ka so se rao seo ke pride ngwaneso e Modimo a sa e batleng ne ke phela bophelo bo bongwe ngwaneso ra ke tsamaya strateng and ha ke tlo apara ife ke ya dishopong ke tshwanetse ke apara ntho nngwe e tlo fumanang hore ho na le mo e revealang skin sa ka teng hore se bonahale and se bonahala ngwaneso so tseo kaofela ngwaneso ke dintho tsa Satan a re kgaoganeng le tsona ke dintho tsa marine kingdom ne ke bile ke di rekisa batho ba di reka mo ho nna ka lebaka la hore ne ke bona e le nna jwale le dintho tsa meriri tsa ho tjhentjha meriri hore meriri ya ka ho ska ba hlalla emisweu e be e montsho fela so ne ke iketsetsa le tsona dintho tseo ho tloha meriring ho ya maotong ene di dumela kaofela ha tsona tsene ke di etsa di dumela o fumana ke itjhebile speeding ke re Modimo ke a leboha ka botlebong kentseng bona ene o mobe yena my enemy yena wa ntsheha ka mo a re mbonang o a reng because of nna tseba hantle hore ha se Modimo a nkentseng jwalo nna tseba hantle so a re kgaohaneng le tsona ene Modimo a nthusa ngwaneso ka kgaohana le tsona dintho tseo tsene ene ne re ha motho a mpotsa ka skin sa ka a re tjo mare nna ke a di batla mara a ke batle dinketse ke be mosweu ke ra nna ke khala ya ka ke le bleached ke ra ke khala ya ka ke le mosweu so ke re ke khala ya ka ene ke sa tsamaye letsatsing ngwaneso nka sempone ka ntle mo letsatsing ife ke tsamaya letsatsing ke make sure hore ke tshwere umbrella and maoto a ka a covered ke apere roko e telle ya ho fitla ko maqaqailaneng because of ne ke sa batle anything to my skin ife ke a tswa kona jwale mo ke tlo showang skin saka ke dintho tsa Modimo a sa di rateng ngwaneso a re kgaoganeng le tsona hello ro I bleacher kgaogana le o bleacher ngwaneso a re duleng ka di-color tseo Modimo a re fileng tsona a re duleng ka tsona re tlogoleng o itšhentšha mo maphelong a rona re pheleng ka tsela eo e sa kgahle Modimo ha se yona
so wa utlwa re ngwane so rena ke phela bophelo bo jwang ke batla o fita mo baneng ba banyane empa ke le motho o moholo ke le kana ke sa thabele hore Modimo o mpolokile at least ke fumane dilemo tseo ke leng mo tsona ke sa thabele seo ke galla e ka reng ka ba ngwana hape o ka ba ngwana jwang o tsofetse ha o tsofetse man ha o tshwanna hore o batla o ba ngwana ke sona se hore re lwa le Modimo ka dintho tse sa tshwannang ha re tsofetse a re amoheleng hore re tsofetse nako e fetile ke nako re jwale no re phelele Modimo ka nnete le ka thereso a re mo phelele Modimo engwe ya tsona ke masturbation ngwaneso masturbation e kotsi ngwaneso e kotsi a re kgaogane le masturbation Modimo ha batle masturbation mo baneng ba hae ha e batle masturbation mo baneng ba hae le di lesbian and gays and e botlhoko kore di lesbian and gays mo di kerekeng tse ding tsa ba Kreste ba ipitsang gore ke ba Kreste ba nyadisa ba etsa e le monna le mosadi ntse le banna ba babedi so a re hlokomeleng ngwaneso a re hlokomeleng a re lentswe la Modimo 1 Peter chapter 1 verse 15 a re lentswe la Modimo 1 Peter chapter 1 verse 15 rutlo rena lentswe la Modimo lona le re ha le fumaneile le bala ya jena le re empa jolo ka ha ya le bitsitseng a halalela le lona le halalele metsamayong ya lona yohle le lona le halalele metsamayong ya lona yohle ka lebaka la hore ya le bitsitseng o a halalela so o batla hore le rona re halalele metsamayong ya rona yohle o phela o le mohalaledi o phela o le mohalaledi ka lebaka la hore ya o bitsitseng o a halalela so a re halaleleng bana beso a re pheleng bohalaledi a re phehelleng ho fihlela bofelong a re phehelleng bana beso and then ya bofelo ke kopa re baleng Baroma a re baleng Baroma 12 verse 2 ere hape le seke la ipapisa le lefatshe le seke la ipapisa le lefatshe ho tshore re tswe mo lefatsheng tswa mo lefatsheng a re tswe mo lefatsheng lentswe la Modimo le re seke ra ipapisa le lefatshe hape le seke la ipapisa le lefatshe lena le mpe le fetohe ka ntjhafalo ya kelello ya lona le tle le amohele le amohe ho ratwang ke le tle le lemohe ho ratwang ke Modimo re lemohe ho ratwang ke mang ke Modimo ha re dirile bjang ha re tswile ha re sa ipapise le lefatshe le re tswile mo lefatsheng dilong tsa lefatshe re ske be ra ipapisa le lefatshe we must come out from the world ha ra tshwanna ipapisa le lefatshe ha ra tshwanna hore re tle re lemohe ho ratwang ke Modimo hore na ke hofe ho molemo ho kgahlehang ho phethehileng
gore na ke hofe ho kgahlehang ho phethehileng re kgona ho ha o tswile mo dilong tsa lefatshe o kgona ho bona dintho tseo Modimo a di ratang tse kgethehileng ene dintho tse kgahlang Modimo o tlo kgona ho di bona empa ha ntse re le ka mo hara dintho tsa lefatshe re kekebe ra di bona re ba foufetseng re tshwana le difofu tse tsamayang le difofu tse ding ka lebaka la hore mahlo a rona ha a bone letho le Modimo a bua ha re sa mutlwa ka lebaka la hore re kenelletse dinthong tsa lefatshe a re tsweng dinthong tsa lefatshe lentswe la Modimo le re se ke ra ipapisa le lefatshe a re se ke ra ipapisa le lona a re se ke ra ipapisa le dintho tsa lefatshe le a re tsweng mo dinthong tsa lefatshe bana beso ke a leboga ene ke a le rata ka lebitso la Jesu a re tsweleng pele mo ntweng ena re tsamayeng ene se ke ra lebala lerato mo dinthong kaofela se ke ra lebala lerato bana beso a re apareng kobo ya lerato ke a leboga bana beso ke le rata kaofela ha lona amen.